Kallid kolleegid, on palju ka neid, kellega ma olen koos enne töötanud, kellega ma olen koos õppinud. On ka neid, kes on Rootsist tagasi pöördunud. Oma tavapärases elus töötan ma perearstina Karlstadis, on Värmlandi maakond, ja olen siis Rootsi arstide seltsi aseesimees ja viimast kuud veel ka perearstide seltsi esimees. Nii, lihtne vastus oleks, kas Rootsis arst on piisavalt? Ei. Et aru saada sellest meie süsteemi ja nendest probleemidest, on natuke tutvustan, kuidas meie tegelikult see õppesüsteem toimub. Et meie õppesüsteem on nüüd muutumas, et 21. aastal nüüd käivitus uus arsti õppesüsteem, mis siis tähendab, et me liigume siis 5,5-aastaselt põhiõppelt 6-aastasele õppele, ja see AT meie Eesti tähenduses on siis kunagi internatuur, mille mina ka läbisin, ja siis tuleb spetsialisti õppe, mille reeglid siis kehtestati viimati 2015, ja siis praegu on, ütleme, need, kes siis varem asusid õppima, õppivad selle vana õppeprogrammi järgi, ja ne uued siis, kes nüüd alustasid 2021, siis uue järgi. Rootsis on võimalik õppida siis arstiks 7. ülikoolis. Riik finanseerib, planeerib ülikooli õpet. See tähendab, et kui palju üliõpilasi vastu võetakse, see on siis nagu riiklikul korraldusel ja vastutusel. Internatuuri ja spetsialisti õppe finanseerib ja vastutab regioonid. Regioon on selline, omal ajal kunagi vanasti olid meil maakonna valitsuste juures, olid tervishoiu osakonnad. Et see on midagi sarnast, et see on üks selline omavalitsuse üksus Rootsis, neid on 21, ja suurus on enam vähem sellise maakonna suurus. Ja regioone juhib poliitiline organ, mis siis valitakse iga 4 aasta tagant. Regioonid koguvad ka maksu, et maks on olemas, siis on kommuunimaks, regioon võtab oma maksu, ja siis kes lähevad siis üle teatud sissetuleku piiri, nemad siis maksavad ka veel riigile maksu. Ja see on siis, regioon vastutab siis tervishoiu eest ja vastutab ka transporti eest. Mis siis uus õppestruktuur endast kujutab? Esiteks on ta siis 6-aastane ja annab siis legitimatsiooni, see on siis nagu Eesti mõistes see kutsepädevuse tunnistuse. Ja see annab siis õiguse töötada iseseisvalt arstina. Praegusel juhul peale 5,5 aastat ei ole võimalik iseseisvalt töötada, sa pead alati keegi sind juhendama, sa ei saa teatud retsepte välja kirjutada, sa ei teatud tõendeid välja kirjutada, sa ei tohi surma tuvastada näiteks, et selleks peab olema siis kutsepädevuse tunnistus. Internatuur, mis siis lahendatud on AT meil, ühesõnaga on siis see periood, kus siis poole teise kuni 2 aasta jooksul inimene siis omandab neid ja saab kasutada teatud oskusi, kliinilisi oskusi, on ka teatud kohustuslikud õpped ja lõpeb siis see eksamiga, ja millele järgi siis saab nüüd endale siis selle kutsetunnistuse. Uue süsteemi järgi on siis peale 6 aastat, kohe nii kui ülikooli diplom on käes, saab siis ka kohe endale legitimatsiooni, ja selle järgselt läheb siis selline, on kutsutakse baasõppe PT, mis on siis nagu sissejuhatav osa õppele, spetsialisti õppele edasi minekuks. Ja praegu on nagu samamoodi üleminekusüsteem, et ta on mõnedes kohtases on täiesti eraldi seis, ja siis tuleb see spetsialisti õppe nii-öelda üleminekuperioodil, aga põhimõte on see, et minnakse siis ikka üle sellele, et ta on üks osa spetsialisti õppest, ja seoses sellega kõikid erialadega perearstide spetsialisti õppe, mis praegu on 5 aastat, pikeneb siis 5,5 aastale.
selle baasõppe eesmärgid on siis, ei ole eriala spetsiifilised, need on mõeldud siis spetsiaalsed oskused, mida siis tuleb saavutada, see on siis väga detailselt reguleeritud, 18 siis spetsiifilist nõuet on, mis siis tuleb siis täita. Ja see on siis, peab olema kindlasti juhendaja ja fookuses on just treenida neid praktilisi oskusi. Rootsi perearsti, või ütleme, Rootsi arstiõppe ülikoolis erineb ka Eesti arstiõppest selle poolest, et suurem rõhk on juba algselt nagu praktilisel poolel, et kui me näeme, et kui Eesti arstid või teistest riikidest arstid tulevad kohe peale ülikooli lõpetamist Rootsi, siis on see erinevus tuntav, et see teoreetiline pool on nagu tugevam, aga see praktiline pool on nõrgem. Ja nii-öelda see 6 kuud kuni 12 kuud siis olenevalt, kuidas siis tehakse nagu pädevuse testimine, aga algus mitte see ei ole päris nagu testimine, aga hinnang, et kas on vaja 6 kuud või 12 kuud, sest et meile tulevad ka inimesi teistest riikidest. Ja kohustuslikkust on siis kindlasti perearstikeskuses viibimine ja erakorralise meditsiini osakondades. Ja see on terviseamet on see, kes siis väljastab tõendi, et saadetakse nii-öelda omakorda paperid terviseametisse, kes siis annab siis hinnangu, et kas võib anda ja kindlasti juhendaja ja ka asutuse juht peavad siis alla kirjutama. Et siin on see üks väike skeem veel, kuidas see toimub, et see ülemineku periood ja just, et see nii-öelda see residentuuri aeg on, kus siis spetsialistid õpitakse. Erinevus Eestist on ka see, et meil ei ole eksameid residentuuri astumiseks, et väga palju ongi niimoodi, et kes avaldavad siis soovi, katsuvad siis nii-öelda kliinikus jutule saada juba selle nii-öelda internatuuri ajal või siis ka nüüd selle baasõppe ajal tihti lugu siis tekivad need kontaktid. Väga palju on see nagu see isiksuse sobivus, kui palju, kas see isik sobib sellele erialale, kas ta sobib sellesse kollektiivi, et sellist nii-öelda teoreetilist teadmiste kontrolli enam ei toimu. See on kõik ülikooli ajal juba selgeks tehtud. Milline siis on arstide kättesaadavus? Suurlinnades ja ülikoolilinnades on väga tihe konkurents, et arste tegelikkuses ei olegi nii vähe. Kui nüüd vaadata nüüd neid arvusid, siis kahjuks Rootsi ei ole statistika nii heal tasemel, kui on Eestis, et olema need süsteemid, sellega me võitleme. Ja kui minna isegi terviseameti koduleheküljele, siis isegi samas dokumentis vahel võib olla või ka vaadata erinevaid dokumente, kes nüüd informatsiooni jagab, siis need arvud võivad olla väga erinevad. Aga viimaste arvude järgi on meil siis Rootsis 73 000 nii-öelda legitimeeritud arsti. See on need siis on, kes saanud selle kutsepädevuse tunnistuse ja nendest 30% on üle 65-aastased. Süsteem töötab täpselt samamoodi nagu Eestis, et kõik on selles ametis, tähendab, kui nad on kunagi selle kutsetunnistuse saanud, kas nad nüüd töötavad või töötan ise asi ja kuni oma surmani siis. Ja umbes 44 000 arsti on need siis, kes on nii-öelda töötavaid arste. 21. aastal oli umbes 408 arsti keskmiselt 100 000 elaniku kohta. Rootsi riik on nii suur 10 miljonit inimest, nii et meie mõõdame 100 000 elaniku kohta. Piirkonnetis arv on väga erinev. Et kõhja põhjapiilis on piirkond, mis on nagu siis Norra. Norrbotten kõige põhjapoolsem, seal on kuskil 303 arsti 100 000 elaniku kohta, aga samas Uppsala, kus on ülikooli kliinik, ülikooli haigla, on see arve 551 000 inimese kohta. Ja kahjuks me näeme ka seda, et
et on see struktuur erinevate vanuse vahel on väga erinev ja see on ka tingitud sellest, et 90-ndatel aastatel järsku tekkis nagu arstide üleküllus, et enam ei võetud nii arsti tööle nii kergelt ja siis vähendati ka arstiteaduskondades ja sisseastujate või kohtade arvu, millega siis tekkis siis 20, just nüüd see 2000. Aastatel suur selline struktuurne puudus, kus vanemate arstide osakaal oli suur ja nüüd ära kadunud just see keskmine. Nii et, ja Rootsis on ka veel see omapära, et kui Eestis ja väga paljudes teistes Euroopa riikides minnaks õppima kohe peale ülikooli või tähendab kohe peale gümnaasiumi lõpetamist, siis Rootsis on väga tavaline, et inimesed võivad minna ka õppima ka 40-aastaselt arstiks. Ja see tähendab see, et või sa võid olla noor spetsialist seal 50-selt või võid sa olla ka noor spetsialist 30-selt ja mis siis seab tunduvalt suuremad nõudmised ka nii-öelda planeerimisele, et oleks pidevalt siis kontroll selle üle, et millal see inime siis tegelikult pensioni läheb ja Rootsis on nüüd see pensioni iga ka nüüd tõusnud, et me 67-selt läheme pensionile ja et aga väga paljud lähevad ka arstidest varem pensionile. Ja meil on tekinud just käärid, spetsialistide puuduse on meil kõige suurem probleem. Et kui nüüd noorema arste tuleb juurde, siis see arv, kui palju nüüd ülikooli lõpetab ja see arv, kui palju siis on neid nii-öelda residentuuride ja internatuuride kohti, ei ole oma vahel vastavuses. Sellega seoses on ka tingitud, et meie, kui tavaliselt ütleme, kui kõik läheks libedalt, et oleks 12 aastaga, oleks siis nii-öelda selle vanasüsteemi järgi inimene valmis spetsialist tööle hakkama, siis meil see periood on tegelikult pikem, kuna tekivad seal sellised vahepaus. Et ja meil käib kõva konkurents, et konkureeritakse just nende internatuuri ja residentide kohta. Ja kõige suurem puudus ongi meil tegelikult perearstidest, psühhiaatridest, radioloogidest. On ka sellised väiksemad erialaspetsialiste, millest on puudus. Näiteks patoloogid on väga suur puudus. Ja sellega seoses ongi, et meil on väga palju noori arste. Nooremad arstid, kellel ei ole siis, kes ei ole veel alustanud oma internatuuri ja kes ei ole veel alustanud oma residentuuri ja on nii-öelda nagu selles oote seisus pidevalt. Üks spetsialist sajast on siis 67 aastat või vanem. Lisaks on erialasid, kus arstide osakaal vanuse varemikus just 65-69 on eriti suur. Perearstid näiteks on, psühhiaatrid on kuuluvad sinna. Ja kuna juba praegu on suur puudus nendest arstidest, siis see suurendab sellist üppelist vajadust veelgi rohkem. Ja eriarstide arv alates 2007. aastast ei ole kasvanud. Kui arstide arv on kasvanud kuskil 3% viimase paari aastaga, siis kahjuks spetsialistide arv ei ole kasvanud. Ja meie ühesõnaga prognoosimist on ka teatud asjalud, mis nagu raskendavad seda prognoosimist, kuna vastutus koolituse eest Rootsis on jagatud. Et ei ole sellist ühtse distantsi, kellel oleks siis juurdepääs ja kellele oleks ülesandeks andud ka siis koguda neid andmeid. Ja ei ole olemas ka sellist põhjalikku statistikat, et kui palju siis ootab. Et see on, et kui nüüd Terviseamet saadab välja oma arvud või tähendab oma küsimustiku nüüd regioonidele, et nemad oma arve jagaksid, siis need on ühesõnaga väga erinevad, et puudub see selline ülevaade. Ja on olemas ka, ei ole ka tervik pilti sellest, et milline siis on tegelikult tööhõive
nii-öelda nende nooremarstide juures, AT, PT ja residentide juure osas. Ja ka need parameetrid, mis suuresti kontrollivad vajadust, kui palju residente ja spetsialiste igal erialal vaja on, ei tööta. Roosis on vananev elanikkond. Väga suure osakaal on just sellel vanemal elanikkonnal ja mis annab ka teistsugused nõudmised nüüd tervishoiule. Ja ei ole ka sellist keskset prognoosimist, et kui palju näiteks oleks vaja teatud eriala spetsialist olnema sellest, millised edusamme meditsiin teeb. Et järsku tekis meil siin 2000. aastatel ka näiteks neuroloogide puudus. Ja see oli teotud sellega, et kui vanasti neuroloogid võib-olla panid diagnoosi, aga ravivõimalusi, kui selliseid oli ju väga vähe. Siis tänapäeval võrreldes seda, kuidas me saame nii-öelda insultipatsiente aidata, kuidas saab aidata erinevaid neurodegeneratiivsete haiguste puhul, et see järsult tekitas ka vajadust, et neid erialaarste oleks rohkem. Samuti puudub just, et kui milline on see vanuseline jaotus, nagu ma rääkisin, et võib olla ka üks resident, võib olla 30-aastane, ta võib olla ka 40-aastane, ta võib olla ka 50-aastane. Rootsis on väga, mis veel segadus tekitab, on see, et meil on väga palju neid arste, kellel on ka mitu spetsialisti kompetentsi. Näiteks on alustanud perearsti õpet, on jätnud selle pooleli või on lõpetanud ära ja töötingimused on niivõrd rasked, et valivad teise eriala. Et see on väga tavaline, et on paljudel erinevad spetsialisti ja siis ei ole täpselt teada, et see tekitab nagu selline mitmekordne raamatupidamine, et aga kui palju siis tegelikult on, et need on pidevalt need segadused, mis toimuvad. Ja siis on sellest, et see on ka väga, väga keeruline ka teha neid prognoose iga eriala arstide pakkumise ja nõudluse kohta. Ja põhiliseks probleemiks ongi see, et see läbilaskuse probleem, et kui praegu ootab üks tulevikus nagu siis internatuuri minev inimene vähemalt 12 kuud, et saada nii-öelda seda internatuuri kohta ja riigil on väga vähe mehanisme, kuidas nüüd siis mõjutada, et regioonid siis suurendaksid seda arvu. Ja nüüd viimasel kahel aastal on siis riik suunanud juurde oma ressursse ja on siis sidunud lisaraha panustamisele regioonidele, kui nad siis suurendavad näiteks teatud arvu internatuuri kohta. Et need internatuuri kohad on väga palju aastat olnud täpselt samal tasemel. Näiteks minu maakonnas ei ole need tõusnud nüüd viimase 6 aasta jooksul, nii et ja sellest arstide liit ja kohalikud arstide liidu osakonnad siis ägedalt võitlevad. Mida siis meie arstide liidu poolt siis püüame siis teha, et seda olukorda muuta? Kõigepealt, et riik võtaks ka vastutuse arstide koolituse eest. Praegu on Rootsis käimas suured protsessid, kus siis arutatakse, et kui palju siis oleks vajalik ja võimalik tõsta riigipoolset sekkumist, et kuna regioonid on iseseisvad omavalitsuse üksused ja riigil ei ole võimalik sinna sekkuda, siis käivad praegu ja kuna regiooni praegu ei saa enam oma ressurssidega ka ise hakkama, et meil on väga suured praegu suured koondamised ja mõnedes kohtades, kuigi arstidest on puudus, öeldakse, et ka isegi arste võib hakata koondama ja taga on nagu majanduslikud mehanismid. Ja just, et viia vastavusse, kui palju siis alustab arstiõpet ja kui palju siis on olemas neid internatuuri ja PT ja residentuuri kohtasid. Ja et see oleks siis ka hinnatakse, et kui palju siis tegelikult seda vajadust oleks olenevalt sellest, et mida siis tervishoiu suudab patsiendi heaks teha.
kuna Rootsi on deklareerinud, et me tahame 2030. aastaks olla juhtiv digitaalne riik, sinnamaani on meil veel üks suur ja mitu pikka sammu teha. Et siiamaani käib meie väga palju dokumentatsiooni paperi peal, siis saadetakse pakk pabereid tervishoiuametisse, kes siis vaatab läbi ja annab siis ka siis väljaspetsialisti tunnistuse või mitte. Ja puudub ka ülevaade ka tegelikult näiteks nende arstide järjepidevast kompetentsi tagamisest ja meie üks põhilisi nagu töösuundasid ongi, et saavutada, et toimuks nüüd siis rahvuslike digitaalne dokumendisüsteem, mis siis automaatselt võimaldaks ka saada statistikat selle kohta, et kui palju keegi töötab, mis eriala ta tegelikult töötab, kas ta jätkab töötamist või teeb ta ka midagi muud, sest et arst on vaja ka mitte ainult arstiametis, et on vaja ka neid, kes otsustavad, neid ka, kes juhivad, kes töötavad haigekassas, kes töötavad ka ministeriumis, nii et meie selleks, et juhtida tervishoidu, on vaja ka teada, tunda ka seda köögipoolt. Ja üks Rootsi põhilisi suurimaid probleeme ongi selles, et arstide osakaal tervishoiu juhtide seas on väga väike. Ja lisaks soovime ka, et tuleks võimalik ka juurutada niimoodi koolituspiirkondade süsteemi, kuna näiteks teatud piirkondades võib olla just juhendamisega tekkida probleemid. Võib-olla seal ongi ainult kaks selle eriala spetsialisti ja et nüüd tagada koolitus ja residentuuri juhendamine, et oleks võimalik siis kasutada neid regioone, kus on siis arstide tihedus tunduvalt suurem, et nemad aitaksid siis koolitada arste nendele teistele regioonidele. Muidugi probleemiks on ka see, et sa võid ju koolitada, kui palju sa neid tahad, aga kas nad jäävad nüüd sinna sellesse piirkonda elama, kas on olemas ka töökohti nii-öelda elukaasastele, abikaasadele, see on teine probleem, millised on muu sotsiaalne võrgustik, millised on koolituse ja lastehooldusvõimalused, et need kõik see mängib tegelikult ka oma rolli ja Rootsi on ju tegelenud ju väga palju aastat ka nii-öelda aktiivse arstide importimisega. Eks mina olengi selle importi tulemus 2004. aastal ja see liikumine toimub nagu edasi tagasi, et nendest riikidest, kus on võib-olla see sotsiaalne ja kultuuriline erimus nagu väga suur, et arste liigub ka tagasi näiteks, et oli suur kampaanio toodi Hispaaniast ja ei ole mitte ilm see, mille pärast nad tagasi lähevad, vaid just see, et kuidas see põhjamaine kargse isiksus, me nagu teisi inimesi nii kergesti enda juurde sisse ei lase, et eestlane on minu meelest avatum kui rootslane, rootslane on väga kena imodi, aga uusi sõpru sisuliselt iga peale gümnaasiumi aega või ülikooli aega väga raske on saada. Nii et meie oleme uudisimulikud, on minu järjeldus. Ja see on ka tinginud just selle, et neid arste on võib-olla importitud nii-öelda põhjapiirkondadesse, aga kui need töötingimused seoses sellega, et need arste on niivõrd vähe, on väga rasked, siis ega keegi siis sinna ei jää. Siis oli väga huvitav kuulata, ma tegin mõned märkmed siin, kui ma nüüd kuulasin eelnevat kõnelejat ja rääkis sellest eriõendusest. Jah, Rootsis on eriõendus väga arenenud, aga pendel on löönud teise äärmusesse, nii et kartke, mida soovite. Meil on tekinud sellised probleemid, et kuna näiteks õed teevad ka gastroskoopiaid, teevad ka süstoskoopiaid, siis et noorarst saaks nüüd selle sama kogemuse, sest kui õde hakkama ei saa, siis peab tulema arst sinna ja aitama. Aga kui arstil ei ole olnud teatud kogemus, ta ei ole suutnud teatud olga neid uuringuid teha, siis ta ei suuda teha. Aga lõpmeditsiiline vastutus on ikkagi arsti peal.
Õed on kasutanud seda väga hästi ära selleks, et oma palgataset tõsta. Ja see on ka viinud selleni, et värskelt ellu astuvad arstid, kes siis lähevad internatuuri, nende palk võib olla väiksem kui on õepalk. Et see on tekitanud väga palju probleemi, kus noored arstid ütlevad, et hästi, mul on see amet olemas, ma võin selle ametiga kuskil mujal ka töötada. Ja abipersonaali on meil palju, aga see abipersonaal vajab ka juhendamist. Ja see on tekitanud sellise olukorra, kus meil on väga palju seda otsest patsiendiga aega, just haiglaarstidel on tunduvalt vähe. Et kuskil 40% tööajast läheb just, et juhendada, koordineerida kogu seda liikumist. Patsiendid on vahel segaduses, nad ei tea, kas oli nüüd arst või õde, kõikil meil on ühtemoodi riided seljas. Nii et seal on ka omad probleemid. Samas on meil suur õdede puudus. Ja kui nüüd õed võtavad nii-öelda arsti ülesandeid endale, nad on selle ametis, aga nii-öelda neid hooldus ja mis need tegelikult need tõelised arsti või tähendab õeoskuseda, mida meie arstid ei oska, siis nende tegijad enam ei ole alles, et kõik on eri õed, aga need, kes on nii-öelda üldõed, peaksid haiglates ja osakondades töötamas, need on meil suur puudus, nii et seoses sellega on haigakohtade arve on veelgi vähem, kuigi me oleme maailmas juhtival kohal just, et kõige vähem on neid kohti. Ja just see task shifting, mis on väga populaarne, et ka Rootsis on püütud nüüd arstide puudust likvideerida sellega, et aga anna mõele rohkem ülesandeid. Nii et aga seal peab nii-öelda leidma selle õige balansi, et millal ja mida teha ja kui palju teha, et see oleks ka efektiivne, et arstid saaksid hoida oma kompetentsi, nad saaksid ka oma enda erejala arendada ja et see on üks küsimus, mis 10 korda mõõda, aga 1 kord lõika. Tänan.